Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi ala jami'i ni'amih. Hatta ala taufiqi li hamdih. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, Muhammadin nabi wa rasulihi wa abdih, wa ala alihi wa ashabihi wa khulafaihi min ba'dih, wa wuzaraihi fi ahdih, amma ba'd. Puji dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan salam sanjungkan ke pangkuan Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta al dan sahabat beliau sekalian. Juga selawat dan salam kepada tabi'in dan tabi'ut tabi'in, kepada ulama mutaqaddimin dan ulama mutakhirin, dan kepada ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ta'zim ulôn tuan, yang pertama kepada Abi sebagai pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian yang na di teumpat geutanyoe nyoe, beserta Umi dan seluruh keluarga droeneuh nyan. Yang bak uroe nyoe ka neubi watée dan teumpat kepada ulôn tuan untuk neuyue sampaikan sedikit tausiah yang mudah-mudahan bermanfaat, terutama bagi diri ulôn tuan dan hendaknya kepada geutanyoe bandum. Dan juga kata-kata ta'zim ulôn tuan kepada Abi di Bukét Jrat Manyang, juga bak uroe nyoe ka neupeunuhi undangan geutanyoe, ka neulangkah bak teumpat geutanyoe bak uroe nyang berbahagia nyoe. Dan kata-kata ta'zim ulôn tuan kepada gurée-gurée ulôn tuan bandum dan ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan bandum nyang hana ulôn tuan sebut nan satu persatu, namun hana mengurangi rasa ta'zim dan kehormatan dari ulôn tuan. Dan kata-kata kecintaan ulôn tuan kepada seluruh para santri, santriwan dan santriwati nyang na di teumpat geutanyoe nyoe. Dan juga kata-kata kecintaan ulôn tuan kepada seluruh kaum mi dan kaum ayah nyang ka hadir bak acara geutanyoe, bak uroe nyang berbahagia nyoe, bak teumpat nyang sangat mulia nyoe. Jadi, para santri sekalian, nyoe nyang ikeue podium, santri pria. Nyan, jadi, cingin keunoe, cingin keunoe atah bucut. Nyan. Jadi kan, nyoe lagée beuet malam duek ngieng ateueh tungku dan bék peugah haba. Beh? Bék peugah haba. Nah, kamoe na tabi-tabi tuha nyoe pat, meuneuk meuceukeut-ceukeut. Puntông-puntông tu. Kisah lahé Nabi. Deungoe beugöt jai that pahala. Beuh? Kemudian, bacut ulôn tuan singgung tentang masalah khanduri, khanduri maulud. Biasa geutanyoe Aceh kheun, dan na seubahagian teuk kheun memperingati uroe lahé Nabi. Kemudian, na acara jih membaca kisah Maulidir Rasul atau qiraati Maulidir Rasul nyang ka geutanyoe peubuet dari masa geutanyoe ka teuingat teuh ka geupeubuet lé ureuëng awai dan awai-awai lom ka lheueh. Ya. Kemudian, akhé-akhé nyoe na ureuëng peukaru-peukaru. Ya, mungkin ulée glé golom troh. Paléng-paléng troh melalui media. Karena sinyal gét inoe. Lôn tuan watée lôn HP keu Abi, Abi HP keu lôn, gét trang mangat tapeugah haba, pih kan? Nah, jadi gét sinyal. Meunyoe gét sinyal, segala sesuatu nyang na di luwa troh keunoe. Meunyoe sesuatu nyan beutôi, ka ubé paih. Miseue na pidato Abu Blang Jruen, pidato Ustaz Abdul Samad, pidato Ustaz Das'ad Latif, dan le lom mangat karena troh keunoe, troh sinyal. Kemudian watée troh ata nyang ipeugah salah ata geutanyoe, troh cit. Nyan watée troh nyan bagi ureuëng nyang leumoh atau silapeh bulée bahasa Aceh. Makna silapeh bulée, golom begitu kuat pengetahuan geuhnyan tentang masalah khanduri maulud nyoe, ragu geuh. Nyan sinan nyang yo lôn tuan. Maka sigohlom tameungeula acara, lôn peugah nyoe ho nyang lôn jak lôn peugah ata nyoe. Karena bék yo-yo. Sebab geutanyoe sebagai umat Islam nyang ahlu sunnah wal jamaah, geutanyoe selain daripada berpegang kepada Quran dan hadis, juga geutanyoe imani dan mengakui Khulafaur Rasyidin, yaitu sahabat-sahabat Rasulullah. Ya. Kemudian juga ulama yang muktabar. Nyan kehidupan geutanyoe ahlu sunnah wal jamaah. Sehingga meunyoe ka lagée nyan, hana lam ayat, hana lam hadis, bila lé para sahabat geuakui dan juga lé ulama geupeubuet, nyan ureuëng nyan hana geuteumeungeut. Nyan keuh, sehingga lôn tuan peugah bacut kepada pukon tentang masalah khanduri maulud, yaitu yang tersebut dalam sebahagian kitab yang neukheun oleh Ma'ruf Al-Karakhi. Ya. Yang mana kheun droeneuh nyan, "Man hayya'a li ajli qiraati maulidir rasul ta'ama, wa jama'a ikhwana, wa auqada siraja, wa labisa jadidan, wa ta'attara, wa tajammala." Nyoe bahasa geutanyoe, soe nyang peugét persiapan makanan untuk ureuëng baca kisah lahé Rasul. Óh lheueh nyan wa jama'a ikhwanan, mengundang saudara-saudara. Nyoe lôn kalon nyoe pat, dari dayah Luangén na jak baca kisah lahé Rasul. Óh lheueh nyan wa auqada sirajan, dan menyalakan lampu. Nah, nyoe lampu kelap-kelip. Adak uroe na sipeuhu lampu karena sunnah. Óh lheueh nyan wa labisa jadidan, pakai bajée baru. Nyoe santri pakai bajée seragam uroe nyoe. Nyang pasti baru. Nyoe kan? Baru. Santriwati, bajée baru, ha? Ha. Nyoe mak, bék yo-yo keu depan watée peugah lé si nyak, mak neubloe bajée, ilôn pakat bajée seragam. Nyan bék kheun-kheun buo teuh abi nyan. Teungoh hana péng geutanyoe teungoh pakat bloe bajée seragam, bék kheun-kheun nyan. Na ju péng. Karena wa labisa jadidan, pakai bajée baru. Teuma pakon geupeuseuragam beusaban? Karena meunyoe kon bajée seragam, nyan bisa saja lé ureuëng nyang kaya kok meuhai geubloe. Di ureuëng gasien meuseudeh teuk. Meunyoe ka seragam lagée nyoe, kaya gasien nyan bajée. Lagak keudroe. Ha, na bajée, bajée pejabat nyan. Bajée PNS. Warna neueu nyan warna luho. Tapi watée ka seuragam, ka göt. Meunyoe aneuk miet sikula, bajée putéh, rok mirah. Aneuk ureuëng kaya lagée nyan bajée, aneuk ureuëng gasien lagée nyan bajée. Dan saboh kasét. Meunyoe ka seuragam, saboh kasét. Meunyoe hana tapeuseuragam, nyang kaya bloe laju bajée sabe-sabe, kon bajée-bajée thot, di aneuk ureuëng gasien han ék bloe, seudeh. Maka geupeugöt seuragam, boh bak sikula, boh bak dayah, boh bak balée peungajian, nyan ka béreh. Jadi bék peusalah-peusalah habéh. Lagak that. Keumudian nyoe bajée seuragam nyang ka geupeugöt uroe nyoe untuk mulod, nyan uroe nyoe jisok nyan meunyoe ineuk keubah keu thon ukeue bék payah bloe laén, barô simantong. Teuma seugasien-gasien geutanyoe, ék. Teuma pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Karena na meutuléh lam kitab, "Wa labisa jadidan." Óh lheueh nyan, "Wa ta'attara," pakai wangi-wangian. Pakai minyeuk ôk mangat bée, minyeuk mangat bée. Wa tajammala, berhias-hias. Ya, dekorasi. Nyoe lampu kelap-kelip pakai bungong. Pat timoh keudroe bungong. Wong kawét. Nyoe mandum roh. Tajammala. Keupeue nyan? Ta'dhiman li maulidihir rasul, untuk peurayeuk uroe lahé Nabi. Hasyarahullahu ta'ala yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyyin. Nyan peugah, neubangkét singoh geutanyoe lé Allah bak uroe kiamat, sajan bukon di barisan depan, sajan para nabi, sajan para anbiya, dan di dalam syurga yang sangat tinggi. Nyan mi. Jadi phon bunoe makanan. Na peugöt makanan. Na bi bun teuh abi. Ya, na bi khauri teuh. Nyan makanan nyan geutagun lé ureuëng nyang tagun untuk ureuëng baca kisah lahé Nabi. Ka lheueh geubaca bunoe lé ureuëng meudike. Ureuëng meudike geutanyoe kheun nyan basa Aceh. Nyang maksud jih ureuëng baca barzanji. Ka lheueh bunoe. Geutanyoe tapeungon geuh nyan. Teuma kiban, roh geutanyoe pajoh khauri. Roh kana na kata-kata wa jama'a ikhwana. Nyoe ubena nyang ka hadir dan nyang golom hadir, hanjeuet woe-woe ilée. Na mandum bi khauri abi. Ya, mandum na. Hanjeuet woe. Sabab mangat na pahala ureuëng tagun khanduri. Abu Cut pajoh khauri enteuk dan santri pajoh khanduri dan jamé pajoh khanduri. Nyan kon bid'ah nyan. Sunnah payah takheun. Oh, kana istilah jih kadang kon sunnah. Tapi yang jelas sesuatu nyan adalah tergolong dalam buet nyang neusunatkan dan di saat geuundang ureuëng nyang geuundang, wajéb peunuhi undangan. Nyoe beutingat. Jadi, ilôn tuan bak duek tanyoe, teungku i sampéng lôn geutanyoe na undangan keunoe u, apa? Matang Drien, ka susah lôn. Susah takot hase lôn jak. Ha, karena wajéb. Wajéb jak saban lagée bak undangan pesta perkawinan. Sabab idéh lam kitab geubileueng lheueh geupeugah nyang wajéb peunuhi undangan walimatul urus. Oleh nyan geupeugah teuk na padum macam teuk, teumasuk nyoe, teumasuk sunat atau khitan. Ya, nyoe bék jih, bék yo-yo lé bila na ureuëng peugah, nyoe tanyoe ju peugah. Oh, masalah jih nyang kon ayat, kon hadis, haba ulama. Nyang tuléh nyoe ulama nyang muktabar. Ulama nyang muktabar tuléh. Meunyoe ulama muktabar nyang waréh Nabi, dan soe nyang beungéh, dan soe nyang cinta, maséng-maséng neubi balasan lé Allah. Karena pernah Rasulullah neukheun dikeue sahabat, Neukheun lé Rasulullah dikeue sahabat, na ureuëng nyang tamong syeuruga cuma-cuma. Jadi, tanpa pamrih. Pamrih untuk tamong syeuruga, yaitu dengan modal ilmu dan ibadah, taat kepada Allah. Tapi na ureuëng tanpa nyan tamong syeuruga. Asai ureuëng mukmin. Neutanyong lé sahabat, "Soe, wa Rasulullah?" Ureuëng nyang cinta keu ulama walau seuzarrah. Zarrah mi dui po, bi dui po watée tageureutok ijak, ipo dui nyan binan zarrah. Meunyoe taeu lam seubahagian makna ataupun lam tafsir. Ma meunyoe lam tafsir, kamus-kamus nyan atom kheun satu benda yang paling kecil. Ya, binan sagai cinta keu ulama, cuma-cuma tamong syeuruga. Kemudian, na cit lom neupeugah lé Rasulullah, nyang tamong nuraka cuma-cuma. Soe Rasulullah? Tanyong lé sahabat. Ureuëng nyang benci keu ulama walau seuzarrah. Teuma kiban istilah cuma-cuma tamong nuraka? Meunoe, sabab nyang tamong nuraka ureuëng maksiat. Tapi tanpa maksiat, hana geupeubuet salah, ka tamong nuraka gara-gara na bi dui po beungéh geuh keu ulama. Nyoe peue nyang lôn tuan baca saat nyoe, nyan ata geutuléh lé ulama nyang muktabar. Nyan ulama nyan waréh Nabi, dan seandainya geutanyoe han tapatéh, nyan pasti beungéh teuh keu geuhnyan. Ka beungéh kon seuzarrah nyan. Brat. Brat beungéh. Jadi, hati-hati. Bék meuémék, bék peuyeh-peuyeh sesuatu nyang ka meutuléh lam kitab. Kitab nyang geubeuet kurikulum dayah nyan, nyan mandum geukarang lé ulama muktabar. Kon rekayasa. Kemudian, nyoe masalah baca peue kheun qiraati Maulidir Rasul. Na neubaca kisah bunoe ureuëng nyoe? Dari dayah. Abtadi'ul imla'a bismi zatil aliyah. Na neukheun. Nah. Na, sampai yatala lausana. Ha. Óh lheueh nyan na beudôh kheun seulaweuet. Ha. Na neudang bunoe. Ya. Nyan keuh nyan Nabi. Uroe nyoe acara bi nyang tinoe dayah nyoe, nyan adalah acara nyang sangat pokok. Nyoe Abu, nyang na yup tenda, bék sagai-sagai watée khanduri mulod peuhana ata nyan. Sabab na meunasah ineuk peuhana, alasan hana soe deungoe. Tapeugah pidato ju teu mubalek nyang lucu, ma i grup-grup aneuk miet keu video. Jadi, peue nyang geupeugah, geupeugah, geupeunténg kon galak aneuk miet. Bék tapeugah lé nyan beujanji nyan hana soe deungoe. Hanjeuet meunan. Nyoe mulai uroe nyoe dan seterusnya. Beutingat nyang bahwa nyan pokok acara mulod, nyang laén Ikot keunan. Li qiraati maulidir rasul. Kisah lahé Nabi. Oh, ngon basa Arab hana tateupeue. Nyan kisah cit. Tateupeue judul nyan nyang bahwa kisah lahé Nabi tadeungoe nyan ka teumasok. Lagée geutanyoe jak u masjid. Geupeugah 40 droe ureuëng beugeuteupeue rukon-rukon khutbah. Geuteupeue nyan pujoe, nyan seulaweuet, nyan wasiet, nyan ayat dan doa mukminin mukminat. Hana geuteupeue makna doa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Geukheun lam doa. Nyan geuteupeue sagai nyan doa. Ka jeuet. Jadi, nyoe meunyoe geutanyoe meudaleh ngon baca kisah lahé Rasul, nyan adalah yang terdapat dalam Barzanji dan na cit geupeugah lé mubalek ngon basa Aceh. Ya, kisah lahé Nabi. Nyoe kiban adék nyoe. Aci-aci kheun lagu beu. Mangat teungat, tapi lé kheun lagu nyoe inok bék peugah haba, bah. Jadi, kisah lahé Nabi, lahé Nabi dalam suka dan duka. Ya, sehingga itôb dari setiap bait. Aci deungoe. Itôb lam setiap bait, inilah kisah sang Rasul. Cikheun tiga ngon bacut, bah. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Cikheun, nyoe kheun, yai balée pih kheun, kheun tiga. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Ya. Jadi peujeuet suka duka, karena watée lahé Nabi hana lé ureuëng si agam na, bahasa geutanyoe Aceh, yatim lam kandong. Karena lahé Nabi 12 Rabiul Awal dan uroe Senin thon gajah, thon fil. Ya. Jadi fil nyan gajah. Jadi thon fil, thon gajah. Meunyoe na ureuëng timoh jeurawat raya-raya bak muka, nyan jeurawat fil. Mon gajah. Ya, aneuk miet nyoe hana iteu'oh lom ubeut di kita nyoe ka lheueh, ha, ka lheueh berlalu mon nyan. Jadi fil, thon gajah. Nyan thon nyan lahé Nabi. Kemudian, watée lahé Nabi neusambot lé Abu Syik, ya, basa geutanyoe Abu Syik Abdul Muttalib. Ya. Nyan na jeuet na, bait nyan. Cit kheun lagée tu. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Terus? Semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Nyan ka mulai, nyan ka habéh. Jadi, hana tacukeh-cukeh, nyoe peugah haba. Nyoe bék peugah haba lé, bah. Nah, tapeugah. Nyan kisah lahé Nabi, bék tuwoe-tuwoe. Nyan jeuet kheun. Lagu nyan adat nyang teu lam watée-watée teuteuntu jeuet kheun. Daripada takheun lagu nyang hana faedah. Nyan miseue na peurtanyaan, lagu nyang hana peureulée na hareuem? Hareuem jawaban jih. Na ayat. Watée neupeutreun ayat lé Allah keupada Rasulullah, "Unabbi'ukum," lôn peuturi bak gata keu soe peutreun syaitan. Jawaban jih, peutreun syaitan keupada afakin asim, ureuëng nyang peubuet maksiat. Maksiat nyan geuteurjeumah lam tafsir, yaitu kahin. Syaitan keu ureuëng kahin, dukon palsu nyan. Ya, nyang meungon ngon jin. Meusuruek lé teuh meurajah. Jan-jan ka iduek peugah aulia itamong. Meujan-jan peugah ka itamong aneuëk miet, aneuëk meugat. Haloh su mi. Watée troh geutanyoe keunan tamubat, geutabeuet saleuem, biasa mantong. Eunteuk watée gobnyan beuet saleuem geutanyoe, keunan rajah geutanyoe, haloh su geuh. "Assalamualaikum." Oke. Ya. Lé nyan, "Peue na pakat?" "Kamoe meujak mubat keunoe." "Peue sakét?" "Hom, sinyak kamoe nyoe ka sakét, kamoe thon-thon su-uem." "Oh, nyan kon sakét, nyan angén nyan." Nah, ka angén. "Nyan kon ureuëng laén, nyan ureuëng sampéng rumoh, cara nyan." Nya. Jadi ka laju. "Ureuëng nyan keu na beungéh na teuga. Neurham manok gobnyan." Nyan su aneuëk manyak, haloh su. Tingat tajuna, rata rumoh mi. Na ureuëng rhom-rhom manok, boh inoe manok ék rumoh mah hana taparoh ka itu. Jadi beungéh poh manok meuteuoh. Manok gobnyan rhom, padahai manok geutanyoe teuh troh gobnyan geurhom cit. Jadi langsong tingat teuna pakon ureuëng nyoe cukôp jeuet geukeumalawan agoe sang aulia ka. Nyang kahin na. Keumudian watée akhé ayat nyan geukheun lom, nyan han jeuet patéh, meunan cit lom han jeuet patéh syuara. Ha, ureuëng beusyair. Ureuëng beusyair nyan geupeugah dari lembah ke lembah, wadi bahasa ayat. Lembah nyan maksud jih dari konser ke konser. Nyan inoe konser istilah jameun show ikheun. Peugét pentas, yak meulagu grup-grup. Nah. Jadi, nyan han geubi deungoe, geupeugah nyang ikot nyan adalah ureuëng sesat. Nyan mi. Ya ikot ureuëng peusyair nyan nyang patéh syair ureuëng sesat. Nyan, lôn kalon mimi nyoe ureuëng inong geupatéh teuh na. Atai ikheun lagu lé Iis Dahlia geupike hadis nyan. Sehingga geucok keusimpulan, daripada dimadu lebih baik berpisah. Hantan keu hadis nyan. Hai lôn, lôn atai lôn seumeubeuet lôn peugah, nusyuz ureuëng inong nyang paleng rayeuk meutuléh na. Lakée cre bak lakoe. Keumudian geuseuôt, "Meunyoe ka, daripada dimadu, ka leubeh baik berpisah, Abu." Nyan geukheun. Nyan lagu nyan. Nyan, lôn kheun bék ôk, bék ôk sagai jeuet lôn mi, sabab lagu dangdut. Lebih baik aku hidup sendirian daripada harus dimadu. Nyan enak sagai jeuet tu. Lôn eu Abah Iis Dahlia bak HP nyan mukot-kot ibi-ibi keudeh sodih that-that. Di ureuëng inong ka geupike nyan, nyan hadis. Han jeuet nyan mi, kon. Lagée meutuléh lam kitab huköm keu geutanyoe. Meunyoe na kasét, beuh, beuh. Beuh teuk nyang meunyoe na kasét nyan i rumoh, meunyoe ka lheueh neusimpan lam HP, sampôh. Hana beutôi. Nyoe lagu that nyoe lôn tuan kheun jeuet peurunoe keu aneuk miet. Pakon? Ngon tapeurunoe nyan, maka aneuk miet itu'oh kisah lahé Rasul. Ibaca sabe na phala. Ureuëng deungoe na phala. Tameuseudeukah keu aneuk miet baca nyan na phala. Hasan Basri geupeugah, seandainya na méuh bée gunong Uhud, ideh Arab. Na méuh bée nan, maka geumeuseudeukah keu ureuëng baca kisah Nabi. Nyan aneuk geutanyoe watée baca kisah Nabi, watée tajok jajan nan, kok jai pahala teuh. Nyoe keu nyoe teuh, watée woe ureuëng dayah padum droeneuh Teungku? Limong, ha? Nyang mita méuh saboh-saboh cak sapo bah. Ha, nyan teuk na neubah undang. Itu nah, neupasoe lam bagasi bah. Nyan, yak cok. Lagée nyan Hasan Basri, tapi maksud jih seandainya. Seandainya na, droeneuh meunan cit seandainya le péng keuneuk meuseudeukah keu aneuk miet baca kisah lahé Nabi. Keumudian, yeh bunoe lôn peugah ayat, geupeugah han jeuet patéh, ya ikot lagu sesat. Teuma hana lagu nyang jeuet. Nah, Nyan bak ujong surat Syuara, "Illal ladzina amanu wa amilus salihah." Kecuali syair-syair orang yang beriman dan beramal saleh. Ya, syair-syair Imam Ghazali dan seumpama nyan, nyan jeuet. Ya, termasuk nyang lôn tuan kheun tanyoe. Habis langkah watèe. Nyan meunan. Jadi, na syair nyang jeuet, nyoe teumasok nyoe. Tapi na syair-syair nyoe aneuk miet nyoe lagu Abang Beurigek galak dia. Tapi hana göt lagu ikheun nyan. Nyang kon-kon dum ikheun. Lagu Abang Palée, KTB, nyan bèk bloe rili kasét, bah. Bèk bloe nyoe, nyoe meunyoe ideungoe beungèh hi. Meunoe, meunyoe beutôi geukheun jeuet deungoe, meuhana beutôi. Na nyang hana beutôi mang, na lôn deungoe lôn. Bèk ôk sit jeuet lôn. Na putra ikheun. Sép lagak-lagak na lhèe boh. Sép lagak-lagak sa, sép lagak-lagak dua, sép lagak-lagak lhèe. Ha, nyan sép lagak-lagak lhèe teuingat lôn bèk ôk. Memang sép lagak-lagak, ha mungken aku tolak, boh miang lagèe boh melon. Na ikheun dek, na ikheun na. Keu putra na keu. Nyan sép beungèh geutanyoe ureueng inong nyoe tateupeue makna teuh na. Iya keu geutanyoe lagak phon. Oh, nyang kulét miang lagèe kulét boh melon. Ék lagak lagèe nyan, aci neujak u keudè untuk seupôt, neuci geutuwot siat kulét boh melon nyan. Tapi ka ipeugah lagak, nyang keu nyan hana beutôi karang syair. Hana beutôi. Nyan lagu lagèe bunoe syair nyan beutôi. Kisah lahé Nabi. Abdullah nama ayahnya, beutôi. Aminah ibundanya, beutôi. Abdul Muthalib kakeknya, beutôi. Abu Thalib pamannya, beutôi. Fatimah istri, bukan, Fatimah putri tercinta. Khadijah istri setia, beutôi. Dan nyoe lagèe nyan. Meunyoe hana tateupeue nyan, dosa besar. Nyan beutôi. Jeuet kheun. Nyan lôn tanggong hana dosa. Keumudian nyoe lagèe nyoe, bèk. Ya, sabab geupeugah han jeuet patéh. Karena awaknyan geupeugah setiap ipeugah lam syair hana ipeubuet. Nyang meunan geupeugah lam Al-Quran. Jadi, nyan keuh. Keumudian, nyan Rasulullah penuh suka duka dalam hidup dan Rasulullah bersabar dalam segala hal untuk memperjuang agama Allah keu geutanyoe umat. Ya, bunoe ayat nyang neubaca lé Teungku, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh terdapat pada diri Rasulullah suri teladan yang baik untuk kamu. Keu geutanyoe. Nyan suri teladan yang baik meunyoe geutafsir lé pentafsir, makna jih bersabar dalam peperangan, karena surat nyan dalam surat Al-Ahzab. Maksud lôn tuan, ayat nyan dalam surat Al-Ahzab. Ahzab nyan musoh. Jadi, termasuk peperangan Badar sinan na geucerita lam surat nyan. Kemudian Rasulullah bersabar, droeneuh ikeue pimpin peperangan dan segala masalah siap neutanggong dan hana pernah menyesal karena nyan perintah Allah. Nyan keuh nyoe keu Abi. Abi nyoe sebagai pimpinan balai pengajian. Segala sesuatu yang terjadi, nyoe bebe noe aneuk miet. Ha? Nyoe bebe noe aneuk miet, nyan na buet ci neudong tiga. Oh, hana payah dong, hai ma kali neu bunoe, ha? Nyoe neungieng ateueh aneuk miet nyoe bebe noe. Pat i balai, nyoe pat lom i balai. Nyoe siat ngon Abu Cut nyoe, ka tatu'oh laju. Ie Abi ka meuthon-thon nyan pimpinan balai pengajian dan pimpinan dayah dan ureuëng seumeubeuet majlis taklim, boh di rumoh, boh di meunasah, boh di masjid, nyan adalah orang nomor satu yang mendapat pahala dari Allah dan pahala itu mengalir sampai ke liang kubur. Karena bahasa Rasulullah, "Sab'un tajri lil abdi wa huwa fi qabrihi," yang ilée pahala atau mengalir pahala hamba Allah di saat hamba Allah dalam kubur, ya pun man 'allama ilma. Nyoe ureuëng seumeubeuet. Ya, pakon lagée nyan? Karena nyan adalah menyambung syiar dari Rasulullah. Kemudian, aneuëk geutanyoe wajéb tapeurunoe. Wajéb yue seumbahyang lé sidroe ayah. Umu 7 thon. Óh lheueh nyan watée umu 10 thon hana item, geuyue poh. Kemudian watée ka tamé keunoe bak teungku, nyan ka urosan teungku, i rumoh urosan geutanyoe. Hana tapeubuet keudroe tajok teungku, preh tanyoe idéh, jeuet éh laju malam nyan. Neuéh bawai ju hôi mak sinyak, pakat éh laju. Peue nyang peureulée peubuet, peubuet laju, hana soe peukaru lé. Ka keunoe bak Abi. Nyoe Abi. Nyan putra nyan. Perjuangan karena uswatun hasanah, ikut jejak Rasulullah. Ka keuh, nyoe dong ka tasapat keunoe bak Abi, éh dom éh. Nyang keuh, itanyoe idéh ka beureh. Ka mangat taéh, ka keudéh aneuëk miet. Ubalée. Meunyoe dom ka keu dom, inan nyang leubeh raseuki lom. Meunyoe hana dom, teuk poh 10 ka iwoe, ka lheueh dumpeue itanyoe. Ya. Hai pun lheueh dumpeue, ka lheueh teupajoh bubu. Bèk teuk watée lheueh dumpeue sang putra. Hana, nyang lagée biasa ju. Cuma nyang peureulée peugah, pakon sanggob teungku-teungku nyan irok kusaboh aneuëk ku han ék kupike, na peue kubi beue sabe. Nyan di ureuëng inong. Di ureuëng agam pih meunyoe bak kèe kuteupue. Saboh sagai sinyak. I teungku nyoe dong, ratusan aneuëk miet meusapat, hana bosan pakon, neuteupeue di Abi sinoe neuteupeue nyang bahwa uswatun hasanah lakum bunoe. Untuk kamu, untuk geutanyoe umat. Nyan keuh keusabaran Rasulullah, jajak Rasulullah tacok lé geutanyoe. Óh lheueh nyan, Rasulullah watée ka susah neueu umat hana mandum patéh, neuhibur lé Allah. Neupeutreun ayat teuntang kisah nabi-nabi awai. Nabi Saleh, Nabi Nuh, Nabi Lut, Nabi Musa. Nyan neupeugah, bukan, tersebut lam ayat nyan nyang bahwa neupeurintah lé Allah bak Nabi Musa dan bak Nabi Saleh tapeugah bak umat teuh, peue nyang lôn peubuet nyoe hana lôn harab upah bak gata. Maksud jih neupeutauhid. Ha, peue kheun? Neuyue umat untuk peutauhid Allah, mengesakan Allah. Jadi, pike lé awaknyan, nyan Rasulullah pasti na peureulée péng. Jak peugah-peugah ata nyan hék geunteuk. Lagée geutanyoe asai ka tapeubuet BO, ka peureulée upah. Rasulullah hana, neuyue peugah lé Allah bak umat meunan. Óh lheueh nyan neuyue peugah lom, "Wa ma ajriya illa 'alallah." Hana nyang bi upah keu lôn seulaén daripada Allah. Nyan keuh bahasa ureuëng gampông ataupun ulama-ulama Aceh awai, keureuja bak Nabi, gaji bak Allah Taala. Ya. Kok nyan keuh Abi nyoe sebagai pimpinan balai pengajian, hana geuharab. Teuma peujeuet hika neubi hana geuharab, nyan keuh maséng-maséng punya hak. Aléh na cit geubi, na neubi yoh. Na péng lampu. Padum Abi péng lampu sibuleuen? 10 ribée. Ya. 10 ribée. 10 ribée sibuleuen. Pakon? Hana péng di Abi untuk geupeudeb lampu listrik geubayeue. Jadi, tabantu lé geutanyoe sebagai ayah aneuk miet. Ya. Nyan kan na cit meunyoe neukalon, meunyoe neulop HP, Abi Faisal Hadi nyang pidato bak geutanyoe uroe nyan. Geukheun keu ayah aneuk miet beuet nyang han tem bih péng nyan, hana teu'oh bahasa geuh that simban, han lôn teujeuet kheun. Gobnyan geuteujeuet nyan ka gram geuh. Jadi mikon 10 ribèe nyan bèk tuwoe-tuwoe. Ayah, meunan cit. 10 ribèe nyan meunyoe taper per uroe adak meusangkira 30 mangat tabileueng 1.000 siuroe. Meunyoe 10 ribèe padum teuma. Hana teu'oh peugah pih. Padum reutôh 50 ilèe. Hom lah neutok-tok teuk ngon kalkulator, hana tingat teuk. Jadi meunyoe dum nan siuroe atau simalam, 10 ribèe, meunyoe na ureueng hana jok, ya Allah, Tuhanku, karab roh lagèe Abi Faisal. Hana jadi, hana jadi. Ha, jadi, bi, sementara na dalam kitab, lôn tuan kalon lam kitab I'anatut Talibin, watèe geupeugah wajéb yue seumbahyang dan wajéb peurunoe èleumèe nyang sangkot paut ngon seumbahyang dan puasa keu aneuk miet. Dan upah, bahasa inan, ongkos. Ongkos peurunoe aneuk miet nyan dari péng droe meunyoe na. Meunyoe hana, bak wali. Berarti inan muphom na ongkos. Teuma meunyoe na ongkos, peue jeuet teuma di Abi hana geucok ongkos? Geuingat jeujak Rasulullah. Jadi, hana geulakèe ongkos bak geutanyoe, kareuna yo geuh han geuteumé pahala. Seumeuntara na payah ongkos inan untuk ureueng nyang jak jok aneuk bak gob. Nyan na lam baréh kitab. Jadi, hak teungku untuk hana lakèe, hak geutanyoe untuk tabi. Nyan nyang hak. Tapi meunyoe tapeuturot ata nyan, jadi hana ibeuet ureueng that. Sabab meuhi jai that. Nyan péng lapu 10 ribèe mantong. Nyan. Lôn tuan kalon. Lôn tuan kalon, meunyoe na dayah ataupun balai pengajian nyang hana geucok péng lampu, hana aneuk miet beuet. Hana sayang, ya teuh hana ijak. Meunyoe nyang na geucok péng lampu, ka jak neuk hai sayang teuka eu tiep buleuen tajok péng lampu. Ya. Jadi payah cok Abi. Hah? Hanjeuet hana cok. Jadi, nyan juga jeujak Rasulullah. Jadi, bèk rugoe geutanyoe peugöt dakwah, bèk rugoe geutanyoe peugöt acara maulud, tapeugah kisah lahé Nabi dan jeujak-jeujak Nabi hana tacok. Nyan hanjeuet. Jadi, nyoe aneuk miet jak beuet kareuna wajéb beuet. Bahasa lam kitab Tarkut Ta'allum Kabirah. Tinggai meurunoe desya besar. Jadi, nyan keuh ulôn tuan peusangkot masalah kisah lahé Rasul deungon peue nyang geutanyoe eu nyoe, yaitu, peue nyang geutanyoe teumpu ka tajak mé aneuk miet keunoe dan tamohon nyoe Abi walaupun balai pengajian. Tapi Abi peubeuet aneuk miet mulai dari juz amma sampai Quran, dan bila na aneuk miet beuet kitab, neupeubeuet cit. Meunyoe teukeudeh sampai keukal nyan iteumé beuet mahli ka keuh. Oi lakèe idin, ilakèe jak u dayah rayeuk ka keuh. Meunyoe teukeudeh lakèe bak Abi untuk beuet, neupeubeuet idin. Untuk neumita guru untuk pike keu aneuk miet nyoe meupadum droe, nyan sabab jai that pahala. Teupeutunyok sidroe ureueng leubeh gèt daripada donya beuserta asoe-asoe jih. Nyang meunan. Jadi, sidroe mantong kiban. Meunyoe le, tika meurot nyan. Ya, kemudian, Kemudian, bacut teuk. Nyan, ci deungoe, na? Jadi, nyan Rasulullah watèe neupeujuang peunoh suka duka bunoe, nyang merupakan jasa Rasulullah kepada geutanyoe. Dan soe nyang tersentuh dan kong ikatan batin ngon Rasulullah, maka ureuëng nyan mendapat syafaat. Termasuk ikatan batin geutanyoe ngon Rasulullah adalah meuseulaweuet. Ya, seungab na? Seungab, seungab. Ngieng lom keunoe. Kiban tameulagu lom. Hai meutuléh beutôi. Jadi, deungon seulaweuet mantong. Seulaweuet, geupeugah, soe nyang meuseulaweuet keu Rasulullah amphon desya. Karena kheun Rasulullah, "Aktsirus shalata alayya, fa inna shalatakum alayya maghfiratul li dzunubikum." Tameuseulaweuet beu le keu lôn, kheun Rasulullah. Karena seulaweuet gata keu lôn keuampunan bagi desya gata. Ya. Jadi seulaweuet, soe nyang meuseulaweuet keu Nabi, amphon desya. Kemudian seulaweuet. Bèk gabuek, jieb ié ju, jieb ié, bèk gabuek-gabuek. Gadôh konsentrasi kamoe tuha. Nyan ka jeuet keu contoh, nyoe ka tatu'oh bayang Abi di malam. Lôn tuan na dayah lôn teuh Abi kan. Ka na dayah idéh di Meusa Teungoh, tapi ka lom na idin bak Abu untuk teubiet. Kemudian, lôn tahu siaga ureueng laén seumeubeuet. Payah sah bak punyueng doa seumayang. Han jeuet ngon cara meunan, nyan dum. Jadi, ka, oh, nyoe Abu, mi bandum, ka neudoa kan? Neu, nyoe ka lagèe nyoe Abi tiep malam. Nyoe bèk beungèh-beungèh neuh keu Abi. Oh, cukup jai jasa geuh. Ha, neupiké. Ya. Kemudian, meuseulaweuet. Meuseulaweuet ngon Abu Cut tiga. Nyan aci duek peugah. Meuseulaweuet kheun ya Nabi salamun alaika. Bah? Nyoe lagu jameun. Lagu droe. Ci deungoe, ci kheun tiga. Nyoe kheun Abu Cut kheun telepon, bah? Ya Nabi salamun alaika. Ya Rasul salamun alaika. Ya Habibu salamun alaika. Salawatullahi alaika. Tiga tu. Ya Nabi salamun alaika. Ya Rasul salamun alaika. Ya Habibu salamun alaika. Salawatullahi alaika. Ya, kheun sigoe-goe lagèe nyan, bah? Jai that pahala. Jadi, kheun seulaweuet nyan beubeutôi-beutôi baréh. Karena meunyoe almarhum Abu di Luangin, seulaweuet walaupun peutimang syair, syair lagèe nyang ka lheueh na awai, bèk lé balek sampoe jeuet keu panyang bak hana peureulèe panyang. Karena ngon panyang bak nyang hana peureulèe panyang seulaweuet, maka han geukira nyan keu seulaweuet. Nyan meunyoe lafai Muhammad panyang, nyan meunyoe Abu almarhum neutegur, "Bèk Muhammad panyang," neukheun lé Abu, teukeujot teuh. Ya. Nyoe, ureueng nyoe ka na neukheun irama nyang ikheun lé artis-artis. Nyan hati-hati bèk panyang lafai Muhammad dan bèk panyang lafai salli, bah? Ha, jadi kheun lom, nyoe na saboh teuk, nyoe deungoe ata Abu Cut kheun lé. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tiga teuk. Sallallahu ala Muhammad. Ya, bèk meujeuet mak. Tiga teuk. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ureueng nyoe teugeujak bak kori kok panyang Muhammad na. Ya, na lôn deungoe. Sallallahu ala Muhammad. Na panyang lom, tak panyang nafas. Ya habibi ya Muhammad. Jakarta di lôn deungoe. Hai ka lôn lôn jak Jakarta, itamong lam HP. Artis nyang keu lagèe nyan, meunyoe habaib-habaib, hana geukheun Muhammad panyang, aci kheun deungoe. Nyang keu awaknyan artis kan jak tiru, bèk neutiru lé, bah. La, na buhu nyan, na not nyan, tapi lagèe nyan mantong kheun. Nyan, kheun lé gata mak biasa. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya. Lagèe nyan sabe, bah? Bèk panyang meujeuet-jeuet nyan. Nyang lheueh nyan bak salli. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Nyan lôn deungoe bak kasét salli panyang. Nyan ureueng nyoe nyang dayah ka lheueh geubeuet nyang bahwa salli mu'tal akhir nyan. Nyang hana panyang nyan mufrad muzakkar. Meunyoe salli nyan ka mufrad muannas. Jadi geutanyoe meulakèe bak Allah. Jadi bèk jeuet keu nyan. Jadi lôn tuan rasa, karena tausiah singkat, pertama bunoe nyang meudaleh ngon kisah hidup Rasulullah penuh suka dan duka. Kemudian laqad kana lakum dalam ayat, yaitu uswatun hasanah, yaitu kesabaran Rasulullah, yang kesabarannya merupakan saboh jejak ataupun uswatun hasanah, akhlak nyang peureulèe tacontoh. Nyoe contoh nyang ka peubuet Abi sebagai pimpinan balai pengajian, kemudian geutanyoe sebagai wali murid, lheueh tajok aneuk miet keunoe, maka taingat dan nyang galom jok jak mé keunoe, supaya mangat neudidik lé Abi, dan seandainya ijak dayah laén beukalheueh jeuet i Quran inoe. Dan seandainya sinoe geutem seumeubeuet kitab lé Abi, sinoe aju neukeubah. Meunyoe dikeudeh hana neuseumeubeuet kitab lé Abi, peureulèe neumé ho laén, neumé kana, neumé nyoe, peureulèe beujeuet dihuköm. Mudah-mudahan ngon sama-sama geutanyoe taseumiké dan tatem bantu, maka neubi lé Allah keu geutanyoe pahala. Karena pahala peugah lé Rasulullah, soe nyang bantu ureueng beuet dan ureueng seumeubeuet atau ureueng seumeubeuet, maka neubalah ataupun neubi pahala lé Allah keu geutanyoe lagèe ka tabangon Ka'bah 70 goe. Raya that pahala. Kemudian, sigohlom geutanyoe peuhabéh acara, maka geutanyoe baca doa beuôt supaya acara geutanyoe neubi beureukat oleh Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ثبتنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم كما هديتنا إلى دين الإسلام ألا تنزعه منا حتى تتوفانا مسلمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Hanya 'oh noe mantong penyampaian ulôn tuan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.